Ten je môj? Tvoj. To je prvý. Kurva! Veď do piče! Môžem kopať? Je. Čím kopem? Nekopeš. Dobre. Fuj, to je ináč nechutná pičovina. To by sa nemohlo hrávať. Kam ideme, kámo? Do druhej strany. OK, ide. Tam je inak skurvená hudba! Fuj do piče. Kurva. To piče. Fuj ty krkec. Na druhú stranu. Nedaj sa otvoriť. Na druhú stranu. It's grime on the food. Rovno. Nie tam. Rovno. Ja som počul hlas. Choď rovno. Fuj do piče. Co ty bačíš? Rovno choď. Došli mu náboje, nie? Tam musím najebať milión dier do neho. Došli mu náboje, Choď nie? rovno. Došli mu náboje. Dobre, sme si... No, rýchlo mu to zmeň. To kolečko. Chod do piče! Choď ďalej. No, pokračuj. Nie, no, hraj. No, Pokračuj. to nie tam. Rovno. Rovno. Doľavo, vľavo. Tam bačí v klietke. Nie, to je druhá strana. Zabij ho. Kurva! On je tam. Fuj do piče! Dobre. Kurva, nemám náboj. Do piče choď odtiaľ. Dobre, teraz otvor dvere. Viete, Ešte nie, chvíľku. čo mi povedal? Však tu máš titulky, jebo. Čo? Teraz otvor dvere. Otvor dvere. Je to? Hej, choď. Vy kurvi, kde ste? Teraz loading. Dobre, ideš. Nie je tam nejaká zbraň, z ktorou ju hneď odjebem? Nie. No. Čo? Choď rovno. Dobre, teraz Z počkaj. druhej strany. Teraz počkaj, nie cez dvere. Pozri sa, on ti vyvalí hento. Dobre. Jak to zohnem? Čo trvalo? Tak, choď rovno. Nemôžem jednúť do tej vrtulky, že? No už si tu, dobre. Vieš, nezabíjaj krysy. Otvor dvere. To ide pek. Čo nejde? Skoč. Chod na bok. Na druhý bok choď. Až sa. Tak. No. Jak? Sorry, kámo. Kde sú ešte tie piče? Tam, tady choď. Kde? Tam rovno. Doľava. Tam. Hoď po mostíku. Po mostíku. Už nemám náboje. Máš, ideš. Choď. Dobre, máš tu. Sorry, nechcel som obrazovku. No, máš.
Pracownicu. Dobrała przez dwerę. Będzie. Chwytowamy po oknach. Wiesz, tam. No weź. Jak rychniak. Robić. Gdzie picius? Lepiej było. Robię. Rękama. Co mi mówi? Chodź dobra. Masz ty pobrać nejaké veci, čo môžeš. Tak pobehaj potom sa. No, prebehni potom. No. Chodź. Dobre, teraz chod späť. Dobre, choď. Chod späť k tomu čurákovi. Ja to nechcem. Nie możesz. Gdzie jest ten kok? Tam. Ten picius ja u nas nechal sám? Hej, vy sa rozdelíte. Nie. Dobre, teraz doľava. Rovno. No tentokrát si v tom už sám. Piče. Kláš? Tady. Gdzie ten kokot? Tu jest? Tam jest. To już Dobra. tam? No? To zamieszał ten kokot. Nie wiem, ale chodź równo. No picie! Fuj mi kaka! Fuj mi dzisiaj tam jak najebali! Dobra, gramy. Okej.